لا، شكرا أنا دكتور بعتقد زيناتي. إنه صحيح النظام التربوي الموجود هو بضل، لأنه إذا أنت نقلت كمان من الغرب بقوموا بيقولوا لك أنت عم تعمل بتدخل الاستعمار الغربي، يعني أنت واقع بين أمران أحلاهما مر. بعدين مش كل الأسئلة بيقدر الواحد يجاوب عنها. هلا الأولى اللي سألت قالت استشهدت بشكسبير to be or not to be. وفي قول لشكسبير كمان بنفس هاملت بقول شو conscience made of cowards، يعني الضمير الأخلاقي بيجعل مننا بالنهاية مجرد جبناء. ف هلا فخرينا بأماكن ضخمة، يعني ما في طرح حقيقي في العالم العربي. الأنظمة اللي جاءت مباشرة من الاستعمار نقلت البرامج الاستعمارية كما كانت، ولم يفكر في تغييرها بطريقة صحيحة. مثلا أنا درست النظام الفرنسي كما كان، لما وصلت على فرنسا ما كنت شاعر إنه هن بيعرفوا أي شيء ما بعرفه. أنا كنت بعرف اللغة العربية كمان أكثر، يعني أحسن زيادة على ما بيعرفوا. كتب العلوم كانت لم تكن تطبع حتى في لبنان، كانت تستورد. هلا القصة أصعب. بعتقد أنا هنا يمكن هابرماس بيساعدنا شوي. أنا بعتقد إنه الفلسفة تساعد كل الناس. هو رورتي قال إنه ولا الفلسفة الليبرالية، يعني بس بالنهاية حتى الليبرالية هي نتيجة فلسفة، يعني حتى فشل الفلسفة هذا بعتقد أرسطو من البداية إنه أنت مشان تضرب الفلسفة لابد من أن تأتي بفلسفة أخرى، يعني بالتالي لن تخرج منها. ف هابرماس قال شغلة مهمة إنه يجب أن يكون هناك، وقال رورتي بالنهاية الليبرالية هي ماذا؟ هي قبل كل شيء نقاش حر بدون أي كراهية، بدون أي إجبار. يعني أنا ما مستعد أطلع على التلفزيون وبعدين ألاقي بلا ما أكمل الحديث. فبعتقد إنه واجبنا كلنا إنه نحاول أن نفكر في مصيرنا ومصير البشر مع بعض، والحل سنستطيع أن نجده. يعني يجب أن نظل متفائلين بالنهاية، وأنه حتى هذه الأرض هلا بلش يفكروا إنه يطلعوا على القمر يستعمروه والمريخ. فأنا بعتقد إنه مع بعض إذا بتضلكم مع بعض بضل في ناس مهتمين بالفلسفة وبقيمتها وبالعلم، وبعودوا العرب إلى العلم صحيح والروح العلم والروح العلمية في طرح المشاكل، هناك أمل، وهناك دوما أمل. واحد ألماني بعتقد قال هناك دوما أمل، لأن هناك كثيرين من بدون الأمل، لأنه ليس هناك من أمل فإن الأمل قد أعطي لنا. فأنا أقول أنه الرجاء يجب أن يبقى، ويجب ألا نيأس على الإطلاق. وإذا كان هناك من خطاب فلسفي أخير فإن الفلسفة ليست خطاب يأس، الفلسفة هي قبل كل شيء خطاب أخوة، وخطاب تقول أنا أستطيع أن أقابل الآخر والماضي الذي كان لي ولغيري، ونستطيع أن نبني عالم أفضل وأجمل مع بعض. وشكرا. شكرا دكتور زيناتي. خلص بالقهوة إذا بتريدوا. شكرا لك دكتور Shivak. Would you like to add something before we conclude? Yeah, I would like to add a few comments. I do not know much about the Lebanese university system, but I am skeptical to a more, should we say, nationalist approach to it. I think the university system today, if you look at it, will have general aspects all over the place, namely specialization in various sciences, and whatever language you have to catch up with the research front. You have to be on the front among the best, and whatever kind of national language you start with, that's where you have to end up. But that's a problem today, because there are so many different disciplines, and you have to see what you can find in between, because there is no synthesis of the various sciences. There is no God's eye anymore, where you can see everything from all perspectives.
You have to, if you want to look into the sciences, you have to know the sciences. You have to know, if you go into criticize, you have to know what you are thinking about. So at my center, people who are talking about physics have to be have to have a degree in physics and be philosophers at the same time. And then they can say something about shortcomings and what they can say and not say. And that's a way of doing transdisciplinary work. That's for the very good people who are at the same time reflective, should we say, philosophically raised and trained, but also who know the various disciplines from the inside. Those are the people who can do something, not on the cafe, not in the philosophical department, but with colleagues across the university. And that would make the university not only a school of different disciplines, but something more. But it's very hard to get into anything like a synthesis, but you could at least get more of a dialogue. So it's not only between cultures that's the problem of dialogue and communication, but also between disciplines. And it's right in the center of the university. That's one question about the quality, and it has to be the best, and you have to have ambitions to be the best, and that's all over, and you have to be specialized, but then you have to overcome the specialization, but that kind of approach which I mentioned now, which is not within philosophy, but philosophy could, combined with knowledge in the various sciences, be helpful. So that, I think, is where the philosophy of science could be a plus to the whole thing. And then finally, philosophers and nor scientists, either in humanities or elsewhere, should be those who decide the political issues. Those issues should be discussed in the public sphere. But then I would say one word about democracy. There is no functional democracy without a good public education. If people are not educated, if you do not have the tradition of enlightenment, if you do not have incorrupt institutions, democracy will not function, because they presuppose enlightened persons who make their choice. And these persons in democracy shouldn't only choose in elections, but they should take part in the discussions in public sphere. So you have to have a public sphere, and you have to have good education. And that is an ongoing process and fight, and you'll never be good enough, but you can always improve. And that is part of the solution, I think. If there is a solution, at least it's a way of going, and philosophers can only go with other people in the public sphere and take part in the public discussion. As we are today. I mean, this is a minor example of that kind of public discussions which I'm talking about. So thank you for coming, and thank you for talking with me. Thank you for the discussion. Thank you دكتور شيبك. بس بحب أذكر بالأخير يلي حابب ومهتم في يحصل على نسخة من هذا الكتاب تاريخ الفكر الغربي بالمكتبات اللبنانية بالأيام القابلة. يعني المنظمة العربية للترجمة AOT عم بترجمه، صار على الأخير مفروض بيصير متاح بالمكتبات بالأيام القابلة. شكرا لحضوركم، مساء الخير.